Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Aqul billahi taufiq. Insyaallah pada waktu ini kita bersama dengan kitab Fawaid oleh Imam Al-Qayyim rahimahullah. Dan kita membaca kitab terjemahan pada muka surat 474. Tajuk dia kriteria keluhuran yang hakiki. Kata Imam Al-Qayyim daripada terjemahan ini, yang pertamanya kesempurnaan jiwa. Kesempurnaan jiwa yang harus dimiliki adalah mengandung dua hal berikut. Pertama, kesempurnaan jiwa yang telah menjadi kepribadian yang permanen. Yang permanen maksudnya yang sentiasa ada dalam diri kita lah. Ya. Dan ciri-ciri yang melekat di dalam diri. Itu yang pertama. Yang dia dah jadi sinonim dengan kita, yang tak berpisah dengan kita. Yang kedua, kesempurnaan jiwa yang telah menjadi sifat kesempurnaan dalam jiwa itu sendiri. Ya. Jika tidak demikian, sebab dia kata sebab, jika tidak demikian, hal ini belum dapat dikatakan sempurna. Dalam bahasa Arabnya dia kata di sini, kan, terus dia terjemahan yang lebih padat, yang lebih benar, lebih jelas. Okay. Wisamul ulu al-haqiqi lah. So dia pingat kecemerlangan yang sejati. Terjemah dalam bahasa kita, kecemerlangan yang sejati. Ini kesempurnaan diri ni, kesempurnaan diri itu yang dituntut ada pada kita ni, ia adalah sesuatu yang terkandung padanya dua perkara. Itu terjemahan yang mungkin insyaAllah kita boleh faham sikit lah dengan jelas. Kan? Yang terkandung pada kesempurnaan diri itu ada dua perkara. Yang pertama, kan, kesempurnaan diri tadi, dia terkandung padanya keadaan yang teguh, kelakuan, sifat yang teguh dan yang sentiasa melazimi diri. Ini maksudnya kalau ada hak ni, jiwa akan sempurna. Yang pertama, dia jadi hay'ah rasikhah. Hay'ah ni kelakuan yang teguh dalam diri dan sifat yang melazimi diri kita. Jika ada yang tu, itu maknanya dalam diri itu ada kesempurnaan jiwa lah, kesempurnaan diri. Yang pertama. Okay, yang kedua dia kata kesempurnaan jiwa yang telah menjadi sifat kesempurnaan dalam jiwa itu sendiri. Maksudnya, dia jadi maknanya sifat, satu sifat kesempurnaan dalam diri. Baru ada kesempurnaan jiwa apabila ada dua perkara ini dalam diri. Sebab dia kata, jika tidak demikian, hal ini belum dikatakan sempurna. Jiwa itu belum sempurna kalau tak ada dua ciri-ciri ni. Dua ciri ni. Jadi dia kata fa idza lam yakun kadzalika lam yakun kamalan. Kalau tak ada demikian tu, maka tak sempurnalah. Maka tidak layak bagi orang-orang yang berupaya, yang mampulah untuk menggapai kesempurnaan jiwa, untuk menggapai ni untuk mencapai lah kesempurnaan jiwa, untuk berlumba mendapatkan kesempurnaan ini. Ya. Ataupun terlalu sedih kerana belum mendapatkannya. Ya. Jadi kita tak payah nak paksa belum melumba dengan orang lain lah untuk dapatkan kesempurnaan diri ni. Ataupun kita jangan sedih lah kalau kita belum dapat lagi yang kesempurnaan ini. Kenapa? Kerana sesungguhnya kesempurnaan jiwa tidak mungkin dimiliki seseorang kecuali dengan mengenal pencipta jiwa itu sendiri. Ini dia. Jadi kita nak berlumba dengan orang nak mencapai tujuan kesempurnaan diri ni kan? Tak jadinya. Tak patut macam tu. Yang patutnya macam mana? Yang patutnya kita kenal pencipta jiwa itu sendiri, iaitu Allah Jalla wa'ala. Kita kenal Allah. Bila seorang tu dah kenal Allah sekenal-kenalnya, maka
dengan sendirinya akan datang kamalun nafsi, kesempurnaan jiwa. Yakni mengenal zat yang menjadikannya hidup. Zat yang menghidupkan kita, Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya dia. Mengenal zat yang disembahnya, hanya Allah Subhanahu Wa Taala, hanya dia. Dan mengenal Rabbnya yang hak, hanya Allah Ta'ala saja yang berhak diibadahi dan disembah. Selain Allah Ta'ala itu adalah sembahan yang batil, yang tak patut, tak layak dan tak boleh disembah. Kerana mereka tidak boleh mendatangkan manfaat dan tidak boleh menolakkan mudarat. Hatta mudarat terhadap diri mereka pun mereka tak boleh nak tolak. Kerana mereka adalah makhluk seperti kita. Bahkan daripada makhluk yang lebih hina. Bagaimana tidak? Makhluk yang dicipta daripada batu, daripada bongkahan batu yang dipahat, diukir padanya, berbentuk rupa seperti makhluk yang dilihat oleh mata. Manusia, ataupun burung, ataupun haiwan, atau monyet dan sebagainya. Yang dibentuk dengan patung lalu disembah. Dan dianggap sebagai Tuhan yang disembah, yang didekatkan diri padanya. Memang tak boleh disembah selain Allah. Jadi, memang tak akan datanglah kesempurnaan jiwa kepada orang-orang yang begini. Jiwa itu sendiri tidak dapat menjadi baik. Dia tak akan jadi baik dengan sendirinya. Dan tidak dapat merasakan kenikmatan maupun kelazatan tanpa terlebih dahulu mengenal Allah. Maknanya kena kenal Allah dulu lah. Jadi macam mana kita nak kenal Allah Ta'ala ni? Jadi kembali kita bahawa tujuan diutuskan Rasul sallallahu alaihi wasallam dan para anbiya alaihi wassalatu wasallam ke atas umat masing-masing adalah tujuannya yang pertama untuk memperkenalkan Allah kepada mereka. Memperkenalkan Allah Jalla wa'ala kepada kita. Bila kita kenal Allah Ta'ala dengan sekenal-kenalnya, maka segala tindak tanduk kita akan kita selarikan dengan kehendak dan keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala semata-mata. Kan? Kecintaan hanya ditujukan kepada Allah. Ketakutan hanya ditujukan kepada Allah. Tawakal, menyerah diri sebulat-bulatnya, diri kita diserahnya kepada Allah Ta'ala. Taat, kepatuhan yang tidak ada tolak bandingnya hanya kepada Allah Ta'ala. Menyerah diri bulat-bulat hanya kepada Allah Ta'ala. Keyakinan kita hanya kepada Allah Ta'ala. Tawakal kita hanya kepada Allah Ta'ala. Bila kita dah kenal Allah Ta'ala sungguh-sungguh. Jadi, maknanya, jiwa itu sendiri tidak dapat menjadi baik dan tidak dapat merasakan kenikmatan maupun kelazatan tanpa terlebih dahulu mengenal Allah. Menginginkan wajahnya, menempuh jalan yang mengantarkannya kepadanya, kepada Allah Ta'ala. Ikut jalanlah yang Allah Ta'ala tentukan supaya kita ikut jalan itu, kita akan sampai kepada Allah. Allah kata, "Qul wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih." Katakanlah, inilah dia jalanku yang lurus. Hendaklah kamu semua ikut. Janganlah ikut jalan yang menyimpang, yang menyebabkan kamu semua akan terkeluar, terpisah daripada jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan berupaya, yakni menempuh jalan yang mengantarkannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan berupaya meraih keredaan serta kemuliaannya. Kemuliaan kurniaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kata lain, jiwa manusia ni harus membiasakan diri terhadap proses penggapaian, proses pencapaian kesempurnaan itu. Mana kita kena biasakan diri kita melaksanakan segala titah-titah Allah Ta'ala tanpa mempertikaikannya, dengan penuh ketulusan, penuh keikhlasan, penuh kejujuran. Jadi hingga kebiasaan tersebut menjadi sebuah kepribadian yang mantap dan melekat erat pada dirinya. Sehinggalah dia dapat mengorbankan segala-galanya. Okay? Kenapa? Kerana mendambakan cinta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kata, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Allah suruh Nabi kita SAW kata kepada umat dia, katakanlah Muhammad SAW, sekiranya kamu cintakan Allah Ta'ala, maka ikutlah aku.
Nescaya Allah akan cinta pada kamu. Allah akan ampunkan dosa-dosa kamu. Terdapat kecintaan Allah Ta'ala bila kita ikut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Adapun pengetahuan, kehendak dan perbuatan di luar proses pencapaian itu bisa dipastikan bahawa ia merupakan hal yang tidak bermanfaat bagi jiwa dan yang tidak membuatnya sempurna. Ya? Ini dia kata. Pengetahuan, kehendak, perbuatan yang di luar proses pencapaian ni. Maksudnya, kita cari jalan yang tak diajar oleh Nabi SAW untuk sampai kepada keridhaan Allah, nak sampai kepada Allah. Tapi jalan lain. Jalan yang tidak ditunjukkan oleh Nabi SAW. Maka itu tak bermanfaat untuk jiwa kita. Sebab kita tak ikut dia punya saluran yang telah disediakan. Kan? Dia punya jalan yang telah ditetapkan. Kita keluar pada jalan yang telah ditetapkan. Kita ikut Waze. Nak sampai pada satu tempat. Tiba-tiba kita bantah Waze. Waze kau masuk ke ni, kita masuk ke sini. Maka ia akan jadi payahlah jalan tersebut. Mungkin kita tak akan sampai. Ataupun sampai ke jalan yang tak boleh kita nak lalui dah. Ada sungai, jambatan runtuh. Tak boleh nak pergi sebelah dah. Kita tak ikut ketetapan tadi. Jadi, maknanya, ini boleh dipastikan bahawa ia merupakan hal yang tidak bermanfaat bagi jiwa yang tidak membuatnya sempurna. Bahkan dapat membahayakan dirinya. Mengurangi kesempurnaannya, kesempurnaan jiwa tadi. Dan menambah kepedihan jiwa itu. Apalagi, jika semua perilaku tadi telah menjadi suatu kepribadian atau watak yang kuat. Mana dah jadi macam sebati dengan jiwa dah. Nak ubah payah dah. Lagi payah. Kan? Nak menerima perubahan kepada yang baik. Sebab manusia banyak kekal dalam kesesatan. Kalau tak boleh nak berubah. Jika demikian, nescaya jiwa itu akan tersiksa dan kesakitan. Sesuai dengan kadar melekatnya sifat-sifat tersebut di dalam jiwa. Kemudian dia kata sementara aksesori atau kemewahan yang terpisah dari jiwa. Contohnya pakaian. Ini bukan dalam, ini luaran kita. Ya? Kenderaan, tempat tinggal, pangkat, harta, semua ni sebenarnya hanyalah titipan yang dititipkan kepada hamba dalam jangka waktu yang relatif yang singkat. Kelak setiap orang harus mengembalikan semuanya kepada yang menitipkan. Maka ketika itulah dia akan merasakan kepedihan dan merasa terseksa saat semua itu harus dikembalikan. Kenapa? Kerana jiwa dia tidak ada kesempurnaan. Dan besarnya perasaan tersiksa ini sesuai dengan kadar kecintaannya terhadap ketitipan tersebut, terhadap benda yang ada pada dia. Lagi melekat cinta dia pada benda tersebut, maka lagi sedih, lagi dukalah dia dengan kehilangan tersebut. Terlebih lagi, jika semua kesenangan itu begitu sempurna diperolehi oleh seseorang, maka pada saat semuanya diambil olehnya oleh Allah Ta'ala, nescaya ia akan merasakan kekurangan, kepedihan, dan penyesalan yang tiada tara. Ini maknanya berbalik kepada jiwa yang tidak sempurna tadilah, kerana jiwa itu tidak diproses mengikut proses yang syar'i kan, untuk mencapai tahap kekuatan dia kan, sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kedua, kesengsaraan dan kebahagiaan. Kedua-duanya ini maknanya berlawanan lah, kesengsaraan dan kebahagiaan. Bagi yang menginginkan kebahagiaan dan kelazatan dalam dirinya, semua kita lah, semua kita ni ya, kita nakkan kebahagiaan, kita nakkan kelazatan. Tak ada orang yang tak nak kelazatan, tak ada orang yang tak nak kebahagiaan dalam kehidupan dia. Tak ada, semua orang nak kebahagiaan. Semua nak kesenangan, semua nak kemewahan, semua orang nak kelapangan. Semua nak macam tu.
Kebanyakan orang menempuh jalan yang membuat diri mereka sengsara. Nah, kebanyakan orang dia menempuh jalan yang membuatkan diri dia sengsara. Kenapa? Titik tolak dia kejahilan tadi lah. Dia buatkan diri dia menderita. Dia buatkan diri dia akan menyesal dan merasa kekurangan. Ini kebanyakan orang. Sebab apa? Sebab dia letakkan dunia tadi di hadapan mata dia. Yang dia tidak meletakkan keredaan Allah Ta'ala itu di hadapan mata dia. Bila dunia dia letakkan di hadapan mata dia, Allah jadikan kehendak dia semua sekali, tuntunan jiwa dia semua kepada kebenaran dunia. Okay? Kita nampak akhirat lah. Sebab tu bila dunia hilang daripada dia, dia rasa kesengsaraan yang teramat. Kepiluan, kedukacitaan yang teramat. Ini. Tapi mereka menduga bahawa mereka sedang melakukan sesuatu yang akan mendatangkan kebahagiaan dan kenikmatan jiwa. Ketahuilah, kelazatan dalam diri seseorang hanya dapat diperoleh sesuai dengan kadar makrifah, kenal dia pada Allah Ta'ala macam mana. Lagi kenal dia kepada Allah Ta'ala, maka lagi dia akan bertambah-tambah kelazatan dia dalam kehidupan. Kenal sangat dia kepada Allah Ta'ala. Sebab itu kita berusaha belajar mengenal Allah Ta'ala. Mengenal sifat-sifat Allah Ta'ala. Uluhiyahnya, rububiyahnya, al-asma' wa sifatnya. Kita berusaha belajar untuk kita realisasikan dia dalam kehidupan kita. Kenal Allah Ta'ala yang maha pengampun. Jadi kita tidak putus asa daripada pengampunan Allah. Di samping itu Allah Ta'ala amat berat siksaannya. Amat kuat, amat keras balasan terhadap hamba-hambanya yang neraka. Jadi kita takut. Kita kena ada di antara harapan dan ketakutan. Baru sempurna. Baru di tengah-tengah itu ada kelazatan dalam kehidupan jiwa tadi. Jadi kelazatan dalam diri seseorang pasti tidak akan diperolehi melainkan dengan pertama tadi makrifah kita dengan Allah Ta'ala macam mana. Yang kedua kecintaan kita kepada Allah. Setakat mana cinta kita kepada Allah? Tepuk dada tanyalah iman masing-masing lah. Macam mana cinta kita kepada Allah? Bila Allah suka kita buat benda yang tu, tiba-tiba kita tak buat. Kita tak buat benda yang Allah Ta'ala suka. Macam mana nak mendatangkan kecintaan Allah? Tiba-tiba kita buat benda yang syaitan suka. Allah tak suka lah. Syaitan suka, Allah tak suka lah. Maka kita telah menyimpang daripada jalan Allah. Kecintaan kita, kadar kecintaan kita kepada Allah Ta'ala macam mana? Sebab tu Nabi SAW orang yang teramat kenal kepada Allah, teramat cinta kepada Allah. Ya? Jadi maknanya makrifah, cinta dan kepribadian tadi. Ya? Kepribadian kita. Okay, kita di sini. Al-mahabbah, ma'rifah, wal-mahabbah yang keduanya. Okay. Jadi saya okay. Ma'rifah, mahabbah dan as-suluk. Ini akhlak kita, kepribadian kita lah. Ya? Kita takkan dapat kelazatan itu kalau tanpa tiga-tiga perkara ni, maknanya kita hidupkan dia. Kita berusaha untuk meningkatkan darjatnya. Begitupun sebaliknya, penderitaan dan penyesalan seseorang adalah sesuai dengan kadar luputnya ketiga kriteria ini. Penting ni. Ketiga kriteria ini apa dia? Mahabbah, ma'rifah, mahabbah dan as-suluk. Kenal, cinta dan akhlak tadi. Suluk, perjalanan kehidupan kita tadi macam mana? Pribadi kita. Jadi kalau pribadi kita bagus semua, kita ikut apa nama? Ketetapan Allah Ta'ala, maka jadi penderitaan yang menimpa kita ni hanya sikit je lah. Ya. Jadi bila ada benda tu kita kata ketinggian dia ada, boleh kata penderitaan itu tak ada lah. Semua penderitaan itu jadi senang lah. Jadi mudah kan? Gitu. Baik, manakala seorang hamba tidak memiliki tiga sifat di atas.
tak ada makrifah, tak ada mahabbah, tak ada kepribadian yang baik, ya, maka yang tersisa dalam dirinya hanyalah kekuatan jasmani, zahiriah sahaja dan nafsu belaka. Itu ya. Zahir dan dalamannya adalah nafsu, ya, yang mengajak kepada kebinasaan. Inna nafsa la'ammaratum bisu. Sebenarnya nafsu itu sentiasa mengajak kepada keburukan. Baik. Dengan kekuatan itulah dia makan, minum. Kekuatan mana? Fizikal. Jadi kekuatan fizikal dia makan, minum, kahwin, marah, mendapatkan semua kelazatan hidup semata tanpa diiringi kemuliaan dan keutamaan yang dimiliki oleh jiwa itu. Jadi samalah dia dengan haiwan. Bahkan lebih teruk daripada haiwan. Alladzina kafaru yatamatta'una. Alladzina kafaru ya'kulun yatamatta'un. Ya, orang kafir ni mereka makan dan berseronok sebagaimana haiwan. Kal an'am bal hum adallu, bahkan mereka lebih sesat daripada haiwan. Ni. Jadi yang ada hanyalah kehinaan dan kekurangannya. Sebab jiwa yang demikian lebih menyerupai kekuatan yang dimiliki oleh binatang. Kan? Fizikal dia. Macam rimau. Bahkan rimau lebih kuat daripada kita. Orang seperti itu termasuk jenis dan komunitas makhluk yang tidak berakal ini. Bahkan telah menjadi salah satu anggotanya. Anggota apa? Anggota makhluk tak berakal adalah haiwan. Lebih parah lagi, bila jadi kondisi binatang-binatang tersebut, boleh jadi keadaan binatang-binatang tersebut lebih baik daripada dirinya. Atau lebih istimewa daripada orang itu. Kerana binatang-binatang itu mereka bertasbih kepada Allah. Ya? Mereka takut kepada Allah. Tapi manusia ni, yang jadi macam binatang ni lagi teruk daripada binatang. Kerana mereka pada akhirnya akan selamat dari aman. Akhirnya haiwan-haiwan itu akhirnya akan selamat dan aman daripada bahaya yang mengancamnya. Mereka tak ada neraka. Kan? Tak ada neraka. Mereka mati habis lah. Haiwan ni tak ada lah. Itu. Tak bangkit macam kita di akhirat itu nanti untuk dipersoalkan. Cumanya kalau adalah pembalasan tunjuk kata keadilan Allah. Allah akan bangkitkan kambing yang pernah ditanduk dan kambing yang pernah menanduk. Allah akan bangkitkan kedua-duanya supaya yang pernah ditanduk itu tanduk kawannya balik. Lepas tu Allah Ta'ala habiskan mereka lah. Luputkan mereka tadi. Bangkit hanya untuk membalas perbuatan masing-masing terhadap kawannya itu je. Tak ada balasan surga dan neraka pada mereka ni. Jadi haiwan lebih selamat dan lebih aman lah. Manusia yang jadi macam haiwan ni lagi teruk daripada haiwan. Bahkan mereka akan dihidupkan, disoal. Kan? Ditimbang amalan. Ataupun kalau kafir terus campak dengan neraka jahanam. Oleh itu kesempurnaan yang dianalogikan, yang dikiaskan. Sebagaimana penjelasan sebelumnya, iaitu antara yang anda miliki dan yang dimiliki oleh binatang. Kan? Kiaskan tadi kan. Binatang dia ada kelazatan, dia ada keseronokan, makan, minum. Kan? Ada family, binatang. Manusia pun macam tu juga. Banding manusia dengan haiwan. Bahkan ditegaskan bahawa binatang lebih sempurna daripada anda. Na'udzubillah. Kerana pada akhirnya makhluk ini akan meraih keselamatan. Haiwan tadi kan. Lebih wajib anda hindari agar anda dapat menuju kesempurnaan hakiki yang paling puncak. Hanya kepada Allah kami memohon taufik. Maknanya supaya jangan jadi lebih teruk daripada binatang. Baik, seterusnya manfaat kejujuran. As-sidqu. As-sidqu fawaidu as-sidqi. Baik, kita tengok tajuk manfaat kejujuran. Tidak ada sesuatu yang lebih bermanfaat bagi seorang hamba selain kejujurannya kepada Rabb-Nya. Baik dalam tindak tanduknya maupun dalam ketulusan niatnya. Dengan kata lain, sudah selayaknya manusia bersikap jujur
kepada Allah dalam niat dan perbuatannya. Terkait hal ini Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. فَإِذَا عَزَمَ الْأَمْرُ فَلَوْ صَدَقُوا اللَّهَ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ. Sebab apabila perintah perang ditetapkan mereka tidak menyukainya. Ayat ini dia berkaitan dengan ayat sebelumnya lah. Ketika mereka minta, dia berkata ke Allah, kenapa Allah tetapkan peperangan ke atas kami? Ayat ni. Cuba di sini Syekh katakan ayat 21 ini sebagai syahid lah. Syahid tentang makna kejujuran itu. Sebab apabila perintah perang ditetapkan mereka tidak menyukainya. Padahal jika mereka benar-benar beriman kepada Allah, maksudnya jujur dalam keimanan mereka, nescaya demikian itu lebih baik bagi mereka. Usul Allah tersebut lebih baik bagi mereka. Ini adalah manfaat kejujuran. Kemudian, jadi kebahagiaan hamba terletak kepada kejujuran niat dan perbuatannya. Itu maksudnya, kebahagiaan. Tengok niat kita, tengok perbuatan kita. Jadi macam mana kita nak capai kebahagiaan? Rujuk pada niat dia lah. Niat yang benar, yang ikhlas. Semata-mata kerana Allah. Kejujuran niat adalah menghimpun dan menetapkan keinginan. Kejujuran niat adalah menghimpun dan menetapkan keinginan. Bahkan keinginan itu menjadi sebuah azimah, tekad. Azimah ni maknanya tekad lah. Yang tidak diiringi keraguan maupun kebimbangan. Ini keinginan ni. Apabila tekad seseorang hamba telah benar-benar kuat, maka yang harus dilakukannya setelah itu adalah berbuat jujur dalam perbuatannya. Jujur dalam perbuatan artinya mengerahkan segala kemampuan dan upaya untuk berbuat. Gerahkan tenaga kita. Untuk melaksanakan tugas tersebut. Dengan sepenuh tenaga. Sedikit pun seorang hamba tidak boleh mengabaikan atau menyia-nyiakan hal ini. Iaitu kejujuran niat dan perbuatan yang perbuatan yang baik tadi. Baik secara zahir maupun secara batin. Jasmani atau rohani. Berdasarkan penjelasan tersebut dapat disimpulkan bahawa tekad yang kuat akan keazaman keinginan yang kuat mampu mencegah hamba dari keinginan dan cita-cita yang lemah yang menyanggahi kehendak Tuhan. Sedangkan kejujuran berbuat akan mencegahnya dari kemalasan dan kelesuan dalam beraktivitas. Sebab dia tak nampak pahala di hadapannya. Siapa saja yang bersikap jujur kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada setiap gerak-gerinya, maka dia akan berbuat sesuatu untuk orang itu melebihi apa yang pernah dibuatnya kepada selain dirinya. Kejujuran seperti ini mencerminkan suatu makna sifat atau akhlak yang dilandasi oleh keikhlasan dan tawakal yang benar. Maka orang yang paling jujur adalah orang yang berbuat dengan keikhlasan dan tawakal yang sesuai dengan syariatnya, syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Ini fawaidu, kelebihan-kelebihan ataupun kelebihan kejujuran, manfaat kejujuran. Baik, kita tengok pula kata Syekh di sini, jalan para pencari kebenaran. Jadi kita nak tahu jalan ni supaya apa? Supaya kita dapat mengikutinya. Kata dia rahimahullah,
orang yang mencari jalan menuju Allah dan hari akhirat. Ya. Bahkan orang yang ingin menjadi pakar dalam sebuah disiplin ilmu ataupun ahli dalam profesi, yakni bidang tertentu, atau orang yang ingin menjadi pemimpin, harus, yakni mesti bersikap berani dan kesatria. Berani, tak takut apa-apa, pahlawan. Ya. Serta harus mampu mengendalikan angan-angannya. Kan? Angan-angan kosong dia. Dia tidak biarkan otak dia melilau macam tu kan. Berangan benda yang tak ada faedah. Ia tidak boleh mudah terpedaya oleh daya khayalnya. Dan mengabaikan segala hal yang bukan tujuan hidupnya. Ia juga harus menyukai segala sesuatu yang membawa kepada tujuannya. Mengetahui cara bagaimana sampai kepada tujuannya. Dan memahami jalur-jalur pintas untuk meraih tujuannya. Para pencari kebenaran harus selalu bersemangat. Kena semangat sentiasa lah. Kita semua ni. Kita mencari kebenaran. Dan nak ikut kebenaran. Dan berhati teguh. Serta tidak menyimpang dari tujuannya. Hanya kerana kecelaan dan kritikan orang lain. Dia kena tahan lah. Ia harus lebih banyak diam. Ini dia kena buat. Lebih banyak diam serta berfikir. Diam-diam ubi. Diam tu berfikir. Bukan tidur. Tidak terlena. Atau menyimpang. Kerana merasakan manisnya pujian atau pedihnya kecaman. Ya? Dia kena teguh lah, kena hati teguh. Mempersiapkan segala hal yang dihajatkannya dan yang menjadi penunjang tujuannya serta tidak cemas terhadap berbagai rintangan yang menghadang. Slogan yang menjadi ciri khas orang itu adalah kesabaran. Ya. Maksudnya orang itu orang apa ni? Pencari kebenaran lah. Jadi slogan dia yang jadi ciri khas dia adalah kesabaran. Kena sabar. Bahkan istirahatnya adalah kerja keras. Maksudnya tak ada rehat lah. Kerja sentiasa. Kerja sentiasa. Ia pun menyukai akhlak yang mulia. Disiplin dalam menjaga waktu. Waspada dalam pergaulan. Bagaikan seekor burung yang mencagut biji gandum di tengah-tengah manusia. Dia takut kena tangkap. Makan juga. Tapi dia berhati-hati agar tidak dicekup. Ya? Mawas diri. Maksud mawas diri ni berhati-hatilah. Bersiap, berjaga-jaga. Dengan harap dan cemas. Harap orang tak tangkap dia lah. Dan bimbang orang tangkap dia. Hati-hati. Bersikeras. Maksudnya, bersikeras ni maksudnya dia bersungguh-sungguh. Untuk memberikan hasil istimewa. Atau berbagai manfaat kepada sesamanya. Tidak menggunakan inderanya untuk hal yang tidak bermanfaat. Dan tidak membiarkan bisikan hatinya tentang alam semesta bebas lepas tanpa kendali. Kan? Supaya tidak terkena talbis iblis lah. Supaya dia tidak dibisik oleh bisikan syaitan. Sungguh, pangkal kekuatan untuk melakukan semua itu adalah meninggalkan kebiasaan-kebiasaan yang buruk dan mengabaikan rintangan yang menghadang. Kan? Untuk meraih cita-cita. Jadi pangkal kekuatan pada pangkal kekuatan dia meninggalkan kebiasaan buruk
Dan abaikan rintangan yang menghadang. Abaikan. Buat tak tahu, jalan terus. Hal ini sebagaimana pepatah Arab yang diterjemahkan, tetap menjaga adab meskipun tidak memperoleh kasyaf, penyingkapan rahsia lah, adalah lebih baik daripada mengabaikan adab meskipun memperoleh kasyaf. Walaupun kita boleh kasyaf ni, kan, boleh menyingkap rahsia-rahsia, tapi adab tak ada, tu tak boleh. Yang boleh lah, tetap jaga adab macam mana pun. Walaupun dia tak boleh tahu apa yang ada hati orang apa semua, tapi dia jaga adab. Itu yang baik lah. Yang terbaik. Ini. Dengan dia kata wasatawaf aslaqun nas man sahha ikhlasu. Ada di sini Syarqul Azimah. Kemudian okay. Kehendak hamba yang berada di atas celaan dan pujian. Ya, Madarijus Salikin. Syarqul Azimah. Fawaidus Sidq. Manfaat kejujuran. Okay. Fawaidus Sidqi. Madarijus Salikin. Madarij As-Salikin. Okey ni. Hanya wa indal awam, dikatakan di sisi orang awam ni, anna luzum al-adab ma'al hijab. Ya. Maksudnya dia ni melazimi adab tapi dia tak tahu segala rahsia orang sosial sebagainya, lebih baik daripada dia membuang adab tapi dia ada, dia mana dia boleh melihat di belakang hijab. Itu maksudnya lah. Kemudian kehendak hamba berada di antara celaan dan pujian. Kehendak seseorang hamba berada di antara pujian dan celaan. Baik, yang pertamanya kehendak Allah dan kehendak hamba. Kata Ibn Qayyim rahimahullah, Rabb yang maha berkehendak berhak memberikan perintah kepada hambanya yang mempunyai kehendak. Kita ni ada kehendak kan? Ya, Allah Ta'ala yang berhak memberikan perintah kepada kita, kan? Dengan kehendaknya. Jika Allah memberinya taufik, berkehendak untuk membantunya, dan Allah memberinya ilham, niscaya si hamba akan melaksanakan apa yang diperintahkannya. Kalau Allah kehendak untuk memberinya, tunjuk tadi. Namun, jika Allah ingin melantarkannya, Allah mengabaikannya. Kalau Allah nak abaikan dia, Allah tak nak pedulikan dia, niscaya Allah biarkan dia menuruti kehendak peribadi dan nafsunya. Allah biarkan. Macam orang kafir, musyrikin, munafikin ni, Allah biarkan dia. Jika sudah demikian, maka dapat dipastikan bahawa ia hanya akan memilih segala hal yang diinginkan oleh nafsu dan tabiat buruknya. Kerana sebahagian manusia, pastinya ia hanya menghendaki sesuatu yang diinginkan oleh nafsu dan tabiat buruknya. Ini dia. Ya? Kenapa? Kerana Allah tak pedulikan dia, Allah biarkan dia. Sebab manusia ni macam tu. Dia kena kepada kehendak nafsu dia. Kalau Allah tak bagi taufik, maka habislah dia. Berada dalam kesesatan nafsu dia tadi lah. Oleh kerana itu, Allah Subhanahu Wa Taala mencelanya dalam kitabnya. Berdasarkan konteks ini, Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan memujinya kecuali jika ada nilai tambah dalam dirinya. Iaitu dia harus berserah diri. Menjadi Muslim. Allah tak akan puji dia. Hamba tadi. Kecuali dalam diri hamba tadi ada nilai yang Allah Ta'ala suka. Iaitu Muslim. Menyerah diri kepada Allah.
Kedua yang sabar. Boleh berbuat baik kepada sesama. Pandai bersyukur kepada Allah. Bertakwa kepada Allah. Ada baik hati, sikap baik hati. Dan memiliki sifat terpuji yang seumpamanya. Kan? Barulah orang yang akan dapat pujian daripada Allah Ta'ala. Jika tidak, jangan haraplah. Kan? Akan ada pujian. Bahkan berada dalam konteks celaan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala tadi. Yang kedua, pentingnya mendapatkan taufik. Semua sifat yang disebutkan di atas merupakan nilai tambah atas statusnya sebagai manusia biasa. Ini dia. Sifat yang disebutkan di atas tadi. Di samping merupakan nilai tambah atas kehendaknya yang baik. Akan tetapi, kehendak baik sahaja tidak cukup jika tidak didukung dengan tambahan yang lain. Apa dia? Yang dikatakan tambahan yang lain itu? Iaitu taufik. Petunjuk. Hal ini sebagaimana proses melihat tidak cukup dengan mata yang sihat saja. Melihat tadi. Melainkan harus ditopang, dibantu oleh sebab lain. Berupa cahaya yang terpisah atau berasal dari luar mata itu sendiri. Kena ada bantuan daripada sudut lain lah. Ya. Kemudian, lanjut seterusnya. Kendala dalam perjalanan. Awaiquf tariq. Maksud dia? Halangan-halangan dalam perjalanan. Awaiq at-tariq. Apabila seseorang hamba telah bertekad untuk melakukan perjalanan menuju Allah Azza wa Jalla dan berazam untuk menggapai, mencapai apa yang dikehendakinya itu, maka ia pasti akan berhadapan dengan berbagai-bagai tipu daya dan halangan-halangan yang merintangi perjalanannya. Itu pasti. Itu sesuatu yang pasti dan mesti. Tak boleh lari. Mula-mula ia bisa tertipu oleh dorongan syahwat. Tipu dengan syahwat kan. Jabatan, kesenangan, pernikahan dan pakaian. Ini boleh tertipu dengan ni. Jika ia terus melayani semua kehendak buruk dalam dirinya, nescaya akan terputuslah perjalanannya. Namun jika ia berhasil menolak dan mengabaikan syahwat tadi, sehingga dapat melanjutkan perjalanannya, maka ia akan diuji dengan banyaknya jumlah pengikut dan murid-murid. Pengikut ramai follower pun ni masalah fitnah juga ni. Musibah juga. Itu. Orang-orang akan mencium tangannya hingga ia diberi tempat duduk yang luas dan nyaman di setiap majlis yang diselenggarakan. Tidak lama kemudian ia pun selalu ditunjuk untuk berdoa dan dimintai berkahnya dan berbagai ujian lain yang akan menimpa dirinya. Ini benda bahkan kaum-kaum ni merosakkan diri. Merosakkan diri dia. Itu. Jika hamba itu memperdulikan pengagungan orang-orang terhadapnya, nescaya terputuslah perjalanannya untuk mencapai Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan hanya itulah keuntungan yang diperolehnya. Namun jika ia berhasil mengabaikan dan tidak mempedulikan semua itu, maka ia akan diuji lagi dengan berbagai karamah, yakni keistimewaan dan kasyaf, yakni penyingkapan rahsia. Jika si hamba melayani atau tunduk terhadap pilihan palsu tersebut, maka terputuslah perjalanannya untuk mencapai Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan hanya itulah keuntungan yang diperolehnya. Sebaliknya, jika tidak mengindahkan semua itu, dia akan diuji dengan mengucilkan dan mengasingkan diri, sehingga ia pun merasakan lazatnya perasaan
berpadunya hati dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi mengingati Allah lah. Mulianya kesendirian dan nikmatnya terlepas daripada urusan duniawi. Kemudian jika hamba tersebut berada dalam kesendirian itu, nescaya perjalanannya untuk mencapai tujuan semula akan terputus. Jadi masa kita telah pun tamat. InsyaAllah kita akan sambung lagi lah bacaan dan kefahaman tentang buku Fawaidul Fawaid ini biiznillah ta'ala wa taufiqihi wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.